tutaj Weronikę. Możesz się przedstawić i ogólnie powiedzieć. Nazywam się Weronika Hip i gram w MKS Most Śledza Wrocław. Dojeżdżam 5 razy w tygodniu do Wrocławia na treningi. I jak tam wyglądają te ogólne Twoje treningi? Nie wiem, możesz coś powiedzieć na ten temat? W środę, w czwartek i w piątek dojeżdżam na treningi. W piątek, w sobotę i w niedzielę najczęściej gram mecze ligowe. I w poniedziałki i wtorki mam te indywidualne z moimi trenerami ze strony najczęściej. Okej. I nie wiem, na pewno masz jakieś osiągnięcia, więc możesz nam powiedzieć. Teraz już mija rok, kiedy gram w kadrze Polski. Ja w ogóle jestem zaliczana do rocznika U15, czyli dziewczyny 15-letnie. Natomiast dostałam się do kadry o rok starszej, czyli gram w kadrze U16. I między innymi byłam już na turnieju w Słowenii, w której zajęliśmy 6. miejsce, ale to z kadrą młodszą. Później pojechałam do Turcji. To było gdzieś miesiąc temu. Właśnie mieliśmy być w Wrocławiu, ale że nie mieliśmy hali. Mieliśmy noclegu, to byliśmy w Brzegu Dolnym. Tam poszło trochę gorzej, ale wyszliśmy z pierwszego miejsca. Natomiast tydzień temu niecały właśnie byliśmy na półfinałach w Sokołowie, gdzie była drużyna z Ostrowa, Kasprowiczanka. I grałyśmy 2 mecze wygrałyśmy, 1 przegrałyśmy, ale to nie miało znaczenia, bo też wyszliśmy z pierwszego. Grałyśmy z gospodarzem, który był liderem i w ogóle miał zająć pierwsze miejsce. Udało nam się. Zdobyłam 79 punktów w 3 meczach. Z Ostrowem 33, akurat z moim Ostrowem, więc jestem zadowolona. Miałam 26 punktów, 18 na mecz, więc Jest okej, jest super. I jakie masz w ogóle plany na przyszłość? Mam nadzieję, że będziesz coś jeszcze robić z tą koszykówką. Znaczy teraz jest ciężko, powiem, bo muszę dojeżdżać do tego Wrocławia. Jest to uciążliwe, jeszcze to też nauka, ale jestem w ogóle wdzięczna tej całej naszej numer 4, bo mega mi pomagają w nauce. W 3. klasie myślę, żeby przejść, ale myślę, że mi się nie opłaca jeszcze. I w liceum już na 1000% do Wrocławia, tam będę mieszkać z siostrą, a na studia do Stanów. Wow, no to rzeczywiście. Dobra, dziękujemy Ci bardzo. Naprawdę życzymy Ci powodzenia, trzymamy kciuki, żeby Ci poszło jak najlepiej.